Мотоблокпа ҫӳрекенсене транспорт хатӗрӗн водителӗ йышне кӗртесшӗн. Ку саккун пуҫарӑвне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ырлать. Кун пирки вӑл эрнесерен иртекен ларура пӗлтерчӗ. Федераци саккунне улшӑнусем кӗртме Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ пуҫарупа тухма пултарать. Хальлӗхе мотоблок водителӗсене ҫуран ҫӳрекенсемпе танлаштарнӑ. Ҫакӑ ҫул йӗркине пӑссан та вӗсене водитель евӗр айӑплама май памасть. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа мотоблоксемпе ҫул ҫинче 5 инкек пулнӑ. Вӗсенче 2 ҫын вилнӗ, улттӑн суранланнӑ. Ҫулсем юсаҫҫӗ, инфратытӑм аталанать, ҫынсен пӗлӳ шайӗ те ӳсет. Анчах та ҫул ҫинче ҫӳреме пӗлместпӗр, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Айӑплава сирме ҫуккине кашнин ӑнланмалла, ку ҫул йӗркине пӑхӑнма вӗрентмелле терӗ вӑл. Пӗтӗмӗшле илсен ҫичӗ уйӑхра ҫул ҫинчи инкексен шучӗ чакнӑ. Атӑлҫире ку Чӑваш Енре кӑна, ытти регионта ӳснӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 455-шне шута илнӗ. Ку иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан 14 процент сахалрах. Ҫул ҫинчи инкексен тӗп сӑлтавӗсем – хӑвӑртлӑх йӗркине пӑхӑнманни, хирӗҫ килекен ҫула тухса кайни, ӳсӗрле руль умне ларни, хӑрушсӑрлӑх пиҫҫиххине ҫаклатманни. Чӑваш Республикин транспорт министрӗ Владимир Осипов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха ӳстерме 850 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен икӗ хут чылайрах. Йӗркене пӑснине ӳкерекен хатӗрсем те кӑҫал 500 ытла вырнаҫтарнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен 34 чарӑну вырӑнӗ лартмалла. Ҫуран ҫӳрекенсем валли 21 каҫӑ йӗркелемелле, хунарсем вырнаҫтармалла.